Ya. Y ahí está grabando. Vamos a grabar un episodio de la historia de la China. Esa gran China milenaria que ha tenido tantos milagros, tantos inventos y que ha registrado todo con máxima fidelidad en un libro, La Gran Historia. Hubo en unos jardines fabulosos un rey muy artístico que supo interpretar la gran música. ¿De dónde viene esa gran música que todos apreciamos? Viene de la naturaleza. Entonces, en unos jardines maravillosos donde el emperador vivía, en la atardecer, cuando empieza a bajar el sol, venía un ruiseñor a cantarle. Era tan maravilloso que en realidad no había ningún artista que podía en un aparato musical reproducir ese canto celestial de un pequeño pajarito. Entonces el emperador decía para sí mismo: si ese pajarito es tan talentoso, encargaré a mis mejores relojeros y mecánicos que lo imiten, que me hagan uno por lo menos igual, que también cante maravillosamente y me puede servir igual todas las noches. Eso pasó. Los grandes artistas de todo el imperio chino trabajaron para ponerle al gran emperador un ruiseñor igual al natural. Cuando se probó ese ruiseñor artificial, todos quedaron maravillados. Decían: ¿cómo es posible que hubiera algo así tan perfecto? Entonces, la próxima noche que el emperador prendió con sus asistentes al ruiseñor artificial, sonaba maravilloso. No sabían distinguir realmente entre el natural y el artificial. Pasó otra noche y ya no venía de nuevo el ruiseñor natural. ¿Para qué hubiera vuelto? Si todos estaban convencidos que el ruiseñor de metal era igual a él. Eso pasó un año y otro. Ya no venía el ruiseñor natural. Solo cantaba ahora el ruiseñor metálico. Una noche el emperador, para escuchar a su ruiseñor metálico, apretó un botón, todos los resortes saltaron, todo se destrozó y quedó nada más que un montón de chatarra. Después de esto ya no había cantos celestiales en el jardín y de tristeza el emperador murió. ¿Cuál sería la lección de esto? Piensen, chicos, ¿qué podemos sacar de ahí? ¿Podemos con la naturaleza batir lo artificial, lo creado por el hombre? Contesten ustedes cuando hayan pensado un poco. Gracias por su asistencia y aprovechen esas pequeñas lecciones. Hasta la próxima. Gracias, abuelo.